Sinaon nga buwan tiyo, pinahal pa na sa atan. Dahil magotang si tiyo, las paloma, tuwa sa atan. Laos hujung kami mah hula-hula na poso raja isi hati.
Sambara Janami. Dinausaha tabi tu pogo niya alaman muna na marapang na marjual si Gonggong nasa isinaw. Ima di na maharideon, di na saribatua, apalang na puro namin na takawalong ipagpagyanon. Ala ni Roro Hamis yan hula-hula na poso si Hoping do orbong asuli. Hubok kami romang boro, so na niro ina dua-dua ima para buhay tubo manang eme na marlug. Sayang dia kami tamamaso ang taribata sa imalug dumatok panggagani pakawrasan ni dia muna tagububi ma di paparan ni inatan ng saribato. Asa doon namin masongon na niro ina dua-dua. Asa titim may na natinopang kulang-kulang no pangarahong na. Atong sonido pe amang boro, naboy terpasata may songon na maklug di pagtekyanon. Ang giya matong mamita mamasong mataribata sa gurang matok pinasona. Matutu. So wali pa jo hata para buhay may na maklug na upasata ni no kami di pagtekyanon. Gabi na Janami, gabi. Alai marsyaku do na uli marung si udur na roh kana renggan. Ala na roha bisyar na hula-hula. Takkas matong nahu parao kami inari ng sarimatua apala na boro namin nakahulungan. Ala ni mahuberet kami mapahuk siya na mapahuk siya boro. Dusrohan namin do kahula-ulo patupaw namin mahulo si songon na pinatupan ni hahaduli namin aking masisarap pala na boro suwat tuwa mo na markapasari mo. Duwalulepar ako. Lima yanakon ni inata ng sarimaton resun na sulit. Jadi sa adaman no tupahuk namin. Tuguni paribako na dahil naman kuropi. Onom. Jadi papiduhon, sa naman nun pasagoma tupaw po siya nanak. Jadi sa nanay mga pasagoma tupaw po siya poro. Gabi na Janami, gabi. Araw pela namin, araw pela o. Amang pandai nami. Dinalaw mo rahat tani napasahat ulos turajan ni pamuron namin. Paglumuwi matuko para ni inatan ng saribadon. Asapin damang zatok na uparsit. Deni si buru kiban na sa arroz at tuwan ni Dulo. Nama buat bebe tu akaya nakon de bay majo.
hula-hula nami Raja si Hoping. Nung alas rohanami, jala Mariaia rohanami nang pe di bagasan pasirangan rapdot ginanamion. Ala ni Raja nami mauliate hudok kami Tuhan hula-hula nami Raja si Hoping. Dinang taruri kami, boras pirdo emena marludu, ang giat masong paso-paso munay, marludu panggabian parhorasan dinamit tan lumubyo paparan gainangon. Sekaligus mo saya martahuli mo saya dot ulas torok rabu asa anggia lang tutorok na paparan ni dahil ang tuwari na nangro. Ala ni Raja nami dohon nami sa nidot ni na tua-tua asa bago na maghato di agatan di Rubian. Oras mahami na majalo di paso-paso Tuhan masikak na di hamuna mangalian. Tapani Raja nami na Roma mahami pasangap por Raja marhite sobba na marsobba mahami marhite hite siyan serep ni roha nami. Alay mo si patu paun nami dengan apala na dong de Raja nami. Alay mo lutok songonite sobba nami lasma rohani Rajai jala ulima rohani Rajai. Nampat de nami. Gabi Ang Roma kami marsobba tujole ni Rajai hula-hula na poso si Oping. Baik damang godang sobba. Sobba na Rajai. Ulitin manhunot pagdulot ang magkaribata, ulitin manang dia muna. Siya lasnero ka muna, kami pe usalo kayo at tukso ka di ngayon.
ang dia masuk mendapo langsung dari dua sa nako kamu tu dulu dapo tambol lagi dua tambol tepu kaluan dapo tanah kamu bagan aloma isurena binay muna sumosobab mo terhadap kami raja mula asal orang namin mamang baru sama besil sulupan nila dua bago din nang muna mahal tu dulu datong ang muna marubiat oras sabi na mazalo sobra mo ni sa maglipagat na matong diang pamurun namin ang mga Hel matutog. sa isulo masa matong tugot tiyan nung asahan kita na masulup ulo pagditak ka na mahula-buro nung mga indo ada mata pasahat to siya upang dipasari matuhan ng burito saham matu panggabihan saham matu para urasan Hel matutog. aku ka sa abang namin eh Buhuli lamang malasa namin. abang pandai namin Gabi. ala nang sikok panin na marsiulo ulo pa do urasan di pamurun namin do marga pasaribu mata ni na dua-dua naman do tinahumin na mulang tiyo hinagto panuhatan berdamang si tiyo las baru memakuasarannya oleh Pak, masih pengaruh bagi orang sudah nggak dulu aja mudah. Oleh letik bisa tokit loh. Oleh risni masih deh, unang arang nasura potan. Unak kalau soal mangikannya. Oleh, jalo kamu risuri ibadah doa kadak danangi. Oh, baik tapu. Lai Johan. Kurang tahu nggak nih? Oh. Anak itu jauh. Bunga, oke. 5 paro kamu mah. Asal marung Saudi bedi tanono kaparobasi. Respect kamu sudah. Nasa Margota. Margota.
walaupun ala parabanan dan kunalan itu. Tiga semua kamu macam udah mangga. Mau lihat nak, mau lihat. Manen HKBP Dami Toba. Jadi jus marhatate. Mulate mari tuhata, mulate mari kita salumna tarlu mobima di partua ni na tutuaton. Bison roro hamidai. Pungan manen kur sian grijita Dami Toba HKBP Dami Toba turut berduka cita lima di parlau ni na tutuaton na tangolongon. Lai otik songon sosadia songon nama ngurupi tangan muna. Saya tuhat tama nama ngapuli rohamuna tuaka ari nalau rodope. Kalau mau bima di lai niba amariska omale songon gatini na dua-duai kemalodo lai membuat nak halakon tu udalan naringgan asal tahu gabe boy marami sonak kamu ditinggalkan na tutuat ton asa dohono do songona do na tua asa balgain na tiang di rumah balgamat yang di sopok nungga gabe na tutuat ton gabe mahamu pinaparna na poso Matutu. Sinami ala pas harton siluan nami mahami turongan nami manenkur HKBP Dami Toba ay marulupulop topiki. pada Selerion. Dihamu di peperan ni akan nasari itu. Kalau kami siap punguan serikat borbor merata boru bere. Nah niot budi ini akan kesalingon ditiki di boru. Dihamu mah nasalilengon burjunya kangon meradopon akan atorok do dasarikat. Jadi nasal pube kangon ra marabukan iroha mahamu songon nalaho mangiuton sarikat na iuton niya kangon nasalilengon. Terus marohamu jadi songon nina tua balgay na tiyang nurunga, balgay tiyang nisopong. Nagabe akangon nasari matuon, unggah dia mumpo para nanaw poso. Matutu. Ison ipapunguhami do, songon anggaron statuten, pakai hamu mga tunaringgan, songon mangurubi tanganmu.
buru muna. Buru ni kay marata do hongkor. Gabi Mangboro. Iya si buru toro. Na do. Ingat saya para dia akan kena kita surat kita. Itu juga dia mengenai nilai kamu kan jangan itu. Anggap kamu menungsuk kami sudah kita tetap komando pasti nomor itu. Jadi tuh mana mana semua dia pe. Lagoi kata kami siap buru muna. Sama tak kami. Pasangan pun dia yang memperjual sama maju. Gabi Mangboro. Dia kan cari maju. Sari Matura Mangboro. Oh, Ang kiyat mastok sa mga nilagay niya ang yang nahi ko magtaribata di tangi mo. Asa sa oras-oras matindi akan Ami siyan kamulumuna. Yang para magpasay kami yan mapapatkan ko mo talaga. Kami ko siya patkan kami. Alayang ko kami yang namin ko sulenon namin ko magtaribata. Asa doon so kada nilagay ko mastok sa kanya ko namin dibata. Asa dito may na Takana Toro may ratina Toro may hula-hula na Toro manangihani mo na Gabi Mangboro. Hebat itu. Kaburu namis sa lubuk na. Isor di pasar tamu do ringis do suara iman ina marhitiho dinang sari matua dainang naholong nami. Hatani na matua na ang baru asa sitor patong dakana ripum manang burungna. Kalau raja ni hulu na mangihuk matong raja ni buruna. Hebat itu. Angge matu tu martinangi martu amat taribata. Tu hamu raja ni buruna mesalhuna. Asa tu sangkar mat pori tulu masa dua. Gabe ma nani ulah tanah amuna. Sinus manang papa amuna. Atane nama tu nama doang baru. Asa bagot datang nama harto, lor datang anggu nama rubian. Kos mahami raja ni hulu nama jalo. Martu masa nama dia. Hamu raja ni buruna nama dia. Dan mama baru pemerintah. Diyos may nasungotiyan na hinaroon namin raja ini. Hula-hula namin raja pasar ini. Asa usik kami otang ni raja ini. Kaya anong magalo. Langsung nomor iya, oke, bye sama. Buru niba do parumain sebelum ipasar kami silas beranami tuhamu do nokku do kata saotik do anak niba do tubur niba songoni keluarga amariska tangi hono katakon buru baga udah nimbo iya jadi kodo toho son nakinadok ni akka hula-hula ama gabe homa ama dihalakon ang gindo ibotong pangilwa putuho aholongi perjulu akka ang dimon toho ibotong asa rapokmu holongi tuho perjulu aholong ngarang harakina sida dah alanang ko soy toko tanggapok mi ido pangidaku asa moromar siya holong kamu dangarong binahurang asa doholong ma hata ni tua-tua balitang mapagabi na siya mutabuan ari muna do gabi nama maranggi nama reda nama riboto
asal matakas samu marsi haholongan itu jadi arung do pihamu apa ini mandokem nana kamu Bapak mari Pak sikap Pak Dihamu anak nami, tarunan nami dan guru nami. Bisa noro kami siang tariwan ni Omakmon. Nah bahwa noro kami turut berduka cita atas meninggal ni kakak kesayangan namion. Walau tung sesope aka kambing dibotong, na isong merda manska. Busen dia sawati kira nasi dado, sama tupak nasi dado. Otik sesedia nani yang nami, saya kurang mah pinasuna. Betul. Tom silas niruan nami nama kami tu anak nami do guru nami bayam aja godang na hobar. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Iyo, jaga-jaga. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Mudah-mudahan nami marga pasari Gabi abang baru kali. raja nami dison kami si matua di borumuna si marga si rai Mau lihat narohot do kami toktong mar duka cita di parborhat ni natulang nami ilong nami na burdon toktong do kami narohot mar duka cita narohot di hamuna saluhuna pinopar ni ilong nami na burdon Ada orang baru. raja nami Gabi. mula tuksonok pe paronami kami siyang himatuan ibon pamuruan muna jadi tas songonom ma raja nami dang na manang nalani na dia alani situasi do gabi songonon paronami raja nami Maula tema di hamuna tulang nami. Langsung lima nang di hamuna akalekku. Belakang nang bauku. Le. Bodoh di bagian stadion kebetulan apalagi kurang ro babenon. Mungkira ngatu makas sambu ubotosa sian inang boru pasariu. Alani molohami Sima dua di boru kultum naro kami marhabuk di roa turut berduka cita di parlauni natulangon alani di haruronami lain adong dosa otik huwag kami songondelan nami mengurupi tangan muna ima di ulaut tasadarion di hatani doron nami ma sumit tahuni di doon na tua-tua titim matong na tinova golong-golong mame pangarahukna tung sono penwaeng nabuhi terpasata bisya sima tuh di boru merga guntung
Tuhan tadi batama nama koi pasu-pasuna. Yen matutu. Puasa ma tempatku. Tuise. Dinalapan Jadi. naton. Silua nami kami. Jelas nira aja. Tupang nami, hula-hula nami. Baik. Damang ma kahopar to si. Kita terina orang di bawah si bulu. Kita tua sangat terina natau singalana. Oh, kita tua sangat terina natau singalana. Oh, sikit gilana lepas tambari lepas mata ngaburi. Omma pita-pita nabalga na parturi siya kami hula-hula tu pamoron namion. Hea hubigi di dokon akasi pita godang. Jalan namalo do parkotsi namion. Bai jo godang ajibatai jo bai. inang namin ang sahod na tuon. Muna di hamo keluarga kanang anak ko na posdora namin di hamo. Mardus niro hama-hamo na di sudi ulaon. Di dapat borhaton inataud tu para dianan paksa tokilani. Jala burjo kamu matang yang asa di lewat tuan tutong di hamo ay pason. Ya kapinoparni na tuon. Asa tutong maray pasok kamu na. Lamang naulugaon akar rumah tanggamu. Doon na lang marah marsuru akay anak mo. Tupang sikolado, tupang mingguan. Jadi di sini pabayan ang nilututo na din dan tuhamu. Ingat tamu may. Paginohamu matutuhan na sa dito. Tiyak Tuhan iba na to siya muna. Sesuai sa na nila. Diulahon ni mga nabikimasang muna. Julu horo nami songot kamu na ama nami bola ni hasubuto. Kuhiralah kami mulu di nama mulahon sulau ni di nama kugasi si hugasani. Mulu tungarong na hurang lobi di pajaman nami di pelaksanaan nami di nama mulahon mulautai. Sayang dia matong matangiat kamu tu amat tarebata. Saya dugi ditabai hasil hato songot di kami.
Asaboy kadiari na bangiho parlumuwi maajak kaulaw sila si Roha. Buhi sa amin ang kamangulaw so. Mula tuso ni pe kasumat tajong ni Raon namin ang kanapaturehon. Dan napola tuis namin na parubahan. Ala iro pe doon siya. Marhidewa ni saratayat kita ikaw doon matalibatan. Asa sa dabo dihita akan nauli kanaringan parlumuwi na jaman sa hudang. Duduk nami di bagas atik yon. Pama tua kodang sobaya sesobaya kan itu tuh. Dari Batuan ni iwoto namin. Na yung gurong ni Pargalingon namin pas jaga martungan di bagas nasida. Dauli na Dios selalu pasu-pasu nasian hami selalu hula-hula do tangyang na pinasa namin di Tikyo. Grabe ba? Gurong nasida martungan di bagas nasida atong begamang ma nahobak tu sih. Dauli na tingkat.
marutong nilian gugo di haburok bisuk. Sa totok kamu na boy manuri-noroy. Diyak kaulo ni pagkilingon namin to karnawang ikot. Murutong hata mo natin na boy. Tapasat kami. Siyang hami hula-hula ni. Pagkilingon namin balas maruha mo. Song-song ni mariha mo na. Hahanggi ni. Bere namin kami tumasalah dituruhan namin. Kuida kami do. Saya dan roha mulai. Dinamar orang dinamar dungat du. Saya mulai baru jumuli foto namin hamudo tutong. Matur nuturi patur-turehon ulaon ni pergilemon namin. Bulutung kata mulai ate amang guru udah kita pasat kami. Gak ada itu nak daras maroha muna. Saya di patu pamas dari Batama di Hamuna apa pasu-pasu dauli. Satu tong di bagas salas miroha Hamuna menguruti mulut tak. Sosok ini mari Hamuna beri nami. Guru nami. Beri nami guru. Beri nami bawa. Hidup na tua. Bolo hidauli ni jolma. Siat julu do bereng. Alai bolo hidauli ni ulao. Di pudian ni iboton anyomai ui bereng. Satu kinai babor satu trama omak muno. Mata ni tulang muna nak tinggi dok. Tona hot beberet tai. Asa totong masdus diroha nasida namar hawarangi namar ihodo dohot namar lai. Gomos bagi don nami tu hamuna bere nami. Asa totong marsada dirohamu. Marsilu furuban. Marsia binamina hamate. Bereda 5 tahunan itu lang monak ki. O mapasahaton ang magudainan. Jadi kasih kok bisa lugu na ulat dari yon. Irong na dua sila berkumpul secara bantuan. Dan kailangan arong nama arong tunggu. Sudiru hita manasiro. Aku hamuma hata naringa siru bote mayang boro. Tan boy ma diraja ni do sahu tani ya nakon nayon. Tupakilalo kami do nahinauli hinadenggan papainam mulai senamaru nang sarimatua day nang nahaholongi hamyon di pasat tamudo amang raja inang sorry pada tikinarkay tuhami bonani hasuhuton bolo hami sa bonani hasuhuton holang hata mauliate doy naboy terpasat tami tua musalhut na amat taraja inak tasari pada tarluboy ma diraja ni dawas sahutani anak namyon. So ni ma dihamu diraja ni hula-hula nami. Rajai sida butar. Do tulang nami samosir do sitijak. Do beraja. Rodi nasa horong ni hula-hula nami salhutna. Raja nami dang nawarna bosak kamu dina manuturi dina manerai hami ya hami akai enak komunaon ima dinang sarimadua denang nahwa holong hamyon upakilalo kami do raja nami hinauli hinadenggan na berasa muna tu hami parkelengang muna di bawah tamu do raja nami moraspir tu hami akai anak komuna kata dina madua tong namandok asat tong firma poki bau-bau bersalongan firma to dinami saduna luzu-luzu ma nang akapas samauta Siang nomor teluran. Nasa jolma ikon mate ikon mago si bukit. Nasa jolma ikon mate ikon mago si bukit. Nakabolo ikon mate asa tuminggan mo se. Malaki. Mariti kore de Batarama
anak dohot di perbadia. Amin Allah ay hiyot hanguluan na Tuhan Yesus na manguludo ganok na porsiya diyaw atik pe mate ibana jalan ang mate pe ibana rodi sa liling na martalyang manikan. Ang Tuhan de bata aman namin na ribano at ijang nung alilaw ho anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan mateyan alang idosa namin. Jara di pangulu-ulo ibana asa dapoton hati gurat dohot hanguluan hami asi marohan di hami saya jari jara apuli mahami asong nang madini hami ala nang dicubo dengan namiyo atau kumaha porsyaw na jara pabenget marohan nami makirim di hanguluan sogot asaw nang mga dumi hami songon si pilibiku na sumat makirim mo saya tahiti marohan nami tuho ay buro si pangako dalam hodo haposan na masiga tutu hodo kami sahat rodi kasusudani bohal nami. Amin. Kita na pumo di adasan Kartikianom dan mima ihamu keluarga besar narapto kita mahamong iroha di nang jumolo maru jumolo ay nang nataholong atau bani keluarga muna awar ako tama topinan keparagaran persato kinami alay mga sahon hata ni batama kita pamukhatong ima song nakasurat irongit sa blokat ayat itu satu ayat siap songroma idokon isi ay ganuk hita dang mangolo di dirita jala laos ganuk hita dang mate di dirita ay ya mangolo be hita mangolo di Tuhan itu jala mate kita mate di Tuhan itu asa mangolo manang mate be hita tongdo di Tuhan kita ay hidup na mati Kristus dalam ulang mangulu asa ibana Tuhan di atau na mati ng agka na mangulu moro diritaringoti hamateyan boy dohonon segurang dopehalak na mamatakois isarana manukun taringotu ajal ni jol mape nang jumulu maru jumulu perjol do Satabi zabur satabi ya kelanasi alamnya hame alam memang ganuk jorma kurang lope hamateyan gawe sesuatu hal yang menakutkan gawe hal sibuat ketakutan alana terkadang banyak orang mengartikan kematian itu adalah masuk ke dalam penderitaan HP takasdo sian mata ni agak natahaposi sian natahaposiai hamateyan parhiteyan lamunopo iya kita musisi sian nomor 200 doa sau asalawa tu Yesus kutu nada bataku asa dilabung na luar doot laho bomang yo rodi saliling dileng na ate marete hita makabina marete hita siya nomor 100 siya olok dorohan ini
Sonang mamodom ho na martuay na maradian siyan ulaw ni. Sonang mamodom ho na martuay na maradian siyan ulaw ni. Naniula mo di hajol maon jala na manghihut-hut surgo. Naniula Ale tiara sida butar siatano do parmula ni dagingmu mulak may gabetano alay Tuhan de bata namano paho doho Tuhan Yesus Kristus na palakon ho siya dosa doho tod di parbadia na majuho Tuhan uluan na sorasuda Ima mga ramo ti orbuk ni bakem pay maro are parpudi
Amen martua doa kana mate maritihite Tuhani olat nyon. Olonin na to dii. Asa maradian na sida siyan aka ulaw na. Ay namangiho to na sida do aka naniula na sida martangiang mahita. Ale Tuhan de bata ama nami na di banua gijang. Hodo de bata na puna hami rodi sudi ngulu nami. Say lehon mahiras ni roh kadi kami. Asa marlas ni roh kami paimaho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saha tetangamu matod di nami doho daging nami. Asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami. Say lehon tod di mi manugu-nugu kami. Asa diramoti kami. Molo hubulus sami rura nilingguman ni hamatiani. Asi maroham. Say pamasok mahami sugot tu hasonangan na sudenggani. Amen. Partikin na pinasa ma tu keluarga. Tano. Kiri hadeng ibu naro. Udah. Musik pematakon siyan tanomanon. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, rak mahita sumabahon tangiang hatopatay. Alia manami dari banu Saib nan badia magwan Saya Roma Mahajong Saya saut malo monirham di banu tangon Sona di banu Leon matu hamis sadarion hanguluan setiap hari Sesa madu sanami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami Munah kami tugi huntu pangucunan Palua mahamis yan pangaku Ay horo na punah harjau Dohot haguguun Rodi hasangapon saliling nilileng na Asini rohani tu hata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot parsauran ni todi parbadia ma namadangani hamu saluhut na. Amen. Partikeno pinasat ma tu hamuna pedonia suhuton. Badong sidohono muna. Masipa, say masipaigaan do na porsiai dun sa hapdila kana tuhasa nangani, tuhasa nangani, tuhasa nangani. Say